an geama seo cho doirbh. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi air TikTok. Ò, an app nas fheàrr air an App Store. Thig còmhla rium airson latha sgoile. Tha an latha a' tòiseachadh aig jeig minit gyn oie sa mhadainn. Seo Reg, far a bheil sinn ag èisteachd ri tidsear. Tha spòrs agam airson clas a h-aon. Seo mise a' cluich ball-basgaid. Chan eil spòrs a' còrdadh rium. Tha sinne ann an science. Às dèidh break, tha mi ann an ceòl, agus tha mi a' cluich an fhidheall. Seo biadh nan sgoil. Tha e ceart gu leòr. Cha toil leam matamataig, ach tha an tidsear snog. Tha trì uairean agam. Is toil leam Gàidhlig gu mòr, agus 's e an clas mu dheireadh a th' ann. Tha mise deiseil agus tha mi a' coiseachd dhachaigh. Dè an dùthaich a tha seo? Chan eil fhios agam. Seychelles. Is math a rinn thu. Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam. Rinn thu aon a-mach à còig, ach sin cho uabhasach. Dè tha an flag seo? Papua New Guinea. Fear seo? Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam. Tha sin uabhasach. Is mise John agus tha seo Jack, agus an-diugh tha sinn a' sgrùdadh an teagmhas ionadail of the craft. Chicken. Faodaidh sinn sliseagan fhaighinn. Seo am biadh againn. Tha e cho math. Tha sin cho blasta. Cumaibh sùil a-mach airson an ath 1:30. Dèan soapie sreath a-mach à EastEnders, Armadale's Coronation Street. Gu h-onarach cha bhi mise a' coimhead air soaps idir. Dè dhèanadh thu nan robh thu air eilean leat fhèin airson latha? Tha mi a' smaoineachadh gun seinninn òran. Dè do bheachd air Lorraine Bowen? Tha i gu math craicte. Agus dè tha thu ag èisteachd ris an-dràsta? Tha mi ag èisteachd ri tòrr ceòl country an-dràsta. Nam beachd, cuin a rachadh tu air sgròn a' cur craobh Nollaig suas? 'S dòcha a' chiad latha dhen Dùbhlachd. Tapadh leibh. Ciamar a tha thu a' dèanamh seo? Yeah. Well done.